Ҫак каччӑсене сивӗ ҫанталӑк та хӑратмасть, коньки вырӑнне ҫӑматӑ пулни те шиклентермест. Куславккара хоккей выляма кӑмӑллакансем ӑмӑртрӗҫ. Хӗрӳ вӑйӑра кам мала тухнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлет. Пӑр ҫине тухакансем кулленхи пурнӑҫра тӑхӑнса ҫӳреме кӑмӑллакан атӑ-пушмака хывса кӑҫатӑ тӑхӑнаҫҫӗ. Халӗ ура ҫинче ҫирӗп тӑма пӗлни питӗ пӗлтерӗшлӗ, унсӑрӑн часах шуса ӳкетӗн. Шайба вырӑнне хоккеистсен пӗчӗк мечӗк, вӑйлӑ сехет тытма та йывӑр. Ҫакнашкал ӑмӑрту районта иккӗмӗш ҫул иртет. Кӑҫал тӑхӑр командӑран тӑватӑ ушкӑн финала тухнӑ. Кашнийӗ пӗрремӗш пулма талпӑнать. Пӗрремӗшпе иккӗмӗш вырӑншӑн Куславккари иккӗмӗш шкулта вӗренекенсемпе Аслӑ Куснар салинчи каччӑсем тупӑшрӗҫ. Иккӗшӗ те вӑйлӑ та хастар пулнӑран ҫӗнтерӳҫӗсене тӳрех палӑртма май пулмарӗ. Вӑйӑ 2-2 шутпа вӗҫленчӗ, ҫавӑнпа та хушма вӑхӑтра хапхана парӑнтаракан мала тухрӗ. Кубок тивӗҫекенӗ Куславккари иккӗмӗш шкулта вӗренекенсен ушкӑнӗ. Пирӗн команда паян питӗ лайӑх вылярӗ. Ку ӑмӑртура эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Пурте савӑнӑҫлӑ. Ку ӑмӑрту валли эпир нарӑс уйӑх хушшинче хатӗрлентӗмӗр. Кашни кун уроксем хыҫҫӑн вылярӑмӑр. Кӑҫатӑпа хоккейла вылясси малашне те анлӑрах сарӑласса шанаҫҫӗ куславккасем. Ушкӑнпа выляни сывлӑха та ҫирӗплетет, кӑмӑла та ҫӗклет. Пӗр-пӗринпе туслӑрах пулса ҫитӗнӳсем тума вӗрентет. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.